Hnub no ces hu tus me nyuam plig na, tus me nyuam hnub kuv thaij rau nej saib na, tus me nyuam ko hnub tag kis no ces hu plig na, hu plig ces kuv yuav mus thaij seb lawv noj li cas thiab cov kwv tij ho tuaj coob li cas na. Nej ho nrog kuv mus saib na, seb leej twg pom no ces ho tuaj koom peb os. Ntawm no peb tuaj txog na, tuaj txog kiag lub tsev tus me nyuam lub tsev na, lawv coob npaum li no, ces kuv mam li thaij seb ho mus li cas na. Peb ho pab kuv ib nyuag like na, like tau tsis zoo los nej siab ntev os. Ntawm no yog cov qas puj na, cov qas puj lawv kuj haus npias them kawg nkaus na. Tsis kawg nkaus li, cov no yog cov qas puj na, lawv kuj haus npias them kawg nkaus li na. Ces kuv coj nej los xauj os, tus me nyuam no hu plig tag kis no ces kuv kuj nyob tau txom nyem thiab. Yog leej twg muaj lub siab dawb no ho pab txhawb nws na, nws tsis muaj niam tsis muaj txiv na. Ib leeg pab me ntsis na. Leej twg pom ces leej twg ho pab txhawb tias kom lub rooj tshoob kom tiav na. Hauv no ces ho yog hauv tsev os. No yog hauv tsev na. Coj nej los xauj cov kwv tij os. Cov kwv tij no los lawv tuaj coob kawg nkaus na, lawv tuaj tias lawv tuaj saib txoj cai tus tub tus nyab no coob kawg nkaus li na. Tag kis no ces nws tsis tau yog haus cawv na, yog hu plig xwb na. Hu plig ces kuv thaij rau nej cov kwv tij phooj ywg nyob hauv YouTube no nej saib xwb na, kom nej tau pom na. Es tus tub no ces nws yog ib tug tub ntsuag xwb, nws tsis muaj niam muaj txiv na. Ces nws ua nws lub neej xwb os, xyov tias yuav ua tshoob mus rau li cas na. Nej pom no ces leej twg muaj siab zoo ces ho pab txhawb nqa nws na. Koj de dhia mus pem ya, koj yeej mus kuv xwb, koj txiv ntxoov ntawm koj txiv ntxoov. Hnub no siv tas zog ib puas ntxaiv pem xeeb lawv nyob qhov ncw. Ntawm no ces yog tus tub no nws cov phooj ywg na, cov phooj ywg tuaj koom na. Muaj npeem li cas tsis No yog cov kwv tij phooj ywg na, nws cov kwv tij phooj ywg tuaj koom nws na, nws cov kwv tij tus npawg nyob hauv zos na. Ntawm no ces nws yog no na, tag kis no ces yog tus hnub ib kuv thaij rau nej tus tub thiab tus nyab na, nkawd nyuam qhuav sib kaw tau lub neej tab tiam sis mas ua neej txom txom nyem. Tus tub no los nws tsis muaj niam tsis muaj txiv thiab, vaj tse los tseem khaub hlab thiab, yuav thov txog ib yam li cov kwv tij nyob rau tim ub tim no na, tsis hais Amelikas teb los Nplog teb Thaib teb na, tsis hais Nyab Laj teb, yog tus twg muaj lub siab zoo ces thov kev pab ntawm nej sawv daws. Tus no ces nws nyob txom nyem heev, nws nyuam qhuav yuav tus nyab rau ziag no na. Neb puas muaj lus tsis hais os? Tsis muaj los? Txaj muag heev, nkawd los hluas thiab txaj muag no ces nej cov kwv tij nyob rau teb chaws twg, tsis hais lub teb chaws twg los nkawd thov kev pab sawv daws no na. Zaum no ces kwv tij tuaj coob zuj zus na, kwv tij tuaj coob zuj zus na, ces tus me nyuam no los nws nyob txom nyem thiab, thov nej sawv daws pab na. Nej leej twg pom no los ho txhob xav li cas, kuv coj nej los mus xaus li no xwb. Tag kis hu plig rau ntawm tus tub thiab tus nyab nkawd lub rooj tshoob, nkawd nws tsis yog na, tsis yog lub hu plig rau nkawd hais tias yog sib qawm tau ces peb hu plig los ua txij ua nkawm no na. Yog hais yuam kev xwb, nej txhob xav cas na. Tag kis no yog hu plig ua txij ua nkawm na. Peb nyob, kuv nyob rau lub teb chaws Xab Yoob na, nej txhob xav li cas os. Kuv coj nej los xaus li no na.